yang sono. Genit banget. Enak aja kalau ngomong. Genit. Mau makan, Bang? Ya mau makan, masa mau tidur? Pakai apaan, Bang? Bang, pakai apaan? Pakai susu. Pakai susu. Pakai susu. Maksud saya pakai jengkol sama tahu. Pakai apa lagi, Bang? Makanya pakai mata, jangan celamitan. Makan nih tempe sama jengkol. Pedes banget. Kalau gitu nih cabenya pedes ya.